ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa ʻeiki. ʻIkai ke tuku ʻemau fakamālō mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Ko e kau tīkoni ē mo e ngaahi meʻaʻofa ʻa e feilaulau, ko eni ʻa e konga siʻi ʻo e ngaahi tāpuaki kuo ke fakakoloa ʻaki ʻemau moʻui ʻEiki. Mau fakafoki mai ki he tuʻunga koloa ʻa e ʻAfiona. Fakaʻosi hoʻo ngāue ka ke haʻu ʻo ʻave kimautolu ki he ʻapi ʻoku ke teuteu. Fai tāpuekina e laumālie kotoa pē naʻa nau fai ʻa e foaki, ʻa kinautolu kuo tukupā ʻenau moʻui ʻEiki ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Fakaaʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke hū mo kau he lotu vaivai ni, fakaaʻu loto ʻa e ʻAfiona, mau kole ngaahi meʻa ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau hiva 2, fakaafeʻi atu e kau hiva, ko homou taimi. Mālō. ʻĒmeni mai maʻa e fānau. ʻOku ou fakamoʻoniʻi moʻoni e fakakaukau ko e ʻOtua pē ʻoku ne mafeia mo malava e meʻa kotoa. Kana mou fanongo pē ki heʻeku fanongonongo ko ē ʻetau kaveinga ki he ʻaho ni, te u talanoa he pongipongi ni ʻo fekauʻaki mo heli. ʻOku moʻoni koā heli? Ko e meʻa eni naʻe mālie taha. And I believe that the devil does not want you to know and understand about hell. Naʻe anga fēfē ʻeku ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke fiemaʻu he tēvolo ia ke tau fanongo ki heli? Ko e uike ni kakato mo e maau ʻeku PowerPoint ko ē ki heli. Ko e ʻosi ko ē hono save ko ē ki he flash drive ke ʻave ki he siasi, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻata ʻe taha ʻe ʻasi. Pea ko ʻeku ngāue ko ē naʻe fai ko ē he pongipongi ni. Ka ʻoku ou fakamālō ki he kiʻi longaʻi fānau ko eni, he kuo nau fakamanatu mai kiate au. Neongo ai pē tuʻunga kehekehe ngāue ʻa e tēvolo ki he moʻui, ʻoku kei taumamaʻo pē mafai ia ʻo e ʻEiki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku matamata ʻe ʻikai malava, ʻe malava pē ia ʻe he ʻOtua. So bear with me. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku fokotuʻutuʻu ko ē maʻatautolu he pongipongi ni, naʻe feinga e tēvolo ke ʻoua te ke fanongo ki ai. Ka ko eni, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua au. ʻO hangē ko ʻetau veesi tefito ko ē ki he lele mai ʻo e polokalama ko eni. Selemaia 29 mo e veesi 11. ʻAi ke tau lau kātoa ke ʻosi eni tau mai, tau manatuʻi mo maʻuloto ʻa e veesi tefito. Ua, lau. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Pea ko e palōmesi ia ʻoku ou puke ʻe au he taimi kotoa pē, ʻoku ui ai au ʻe he ʻEiki ke fakahoko ʻa hono fatongia. Tatau ai pē pe ko e hā hono faingataʻa. Ka aʻu pē ki he momeniti fakaʻosi, hangehangē ka lavaʻi pē ikuna ʻe he tēvolo, ʻoku ou kei fakakaukauʻi pē eni. ʻOku teu ʻe Sihova, pea ko e tuʻutuʻuni, ʻoku tuʻutuʻuni ʻa Sihova maʻaku ki he lelei ʻi he ikuʻanga. Pea ko e pongipongi ni, ʻoku teu ʻe Sihova ʻa e mahino maʻa hono siasi, mo ia kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he pongipongi ni, ke ke ʻilo felāveʻi pea mo heli. Kaveinga e malanga he pongipongi ni, ko hono fakapoongi ʻo e ʻOtua he ngaahi moʻoni ʻoku talanoa ʻaki ʻo fekauʻaki mo heli. Ko e ongoongo lelei fekauʻaki mo heli. Tau talaange ki he ʻEletā Taki, neongo ʻetau siasi ʻAhofitu pea ka tokolahi kitautolu e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ko ē ʻi heni kuo fuoloa taʻu ʻetau ʻi he siasi, mo mahinoʻi e moʻui mo e tokāteline ʻo heli. Ka ko ʻetau fakafeangai ko ē ki heʻetau fānau, ʻoku tau kei ʻave pē tautolu e foʻi pōpoaki ki heʻetau fānau, ko heli, ko e tautea ia ʻe he ʻOtua ʻa e kakai kovi. ʻIkai ke tau lea ʻaki ʻe tautolu. Hangē ko eni, manatuʻi pē ʻoku kei tupu hake, ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku faʻa fakailifiaʻi ʻaki au he kau tama lalahi ko ē ʻiate au. Kapau ʻe kiʻi tō ha kiʻi foʻi lea ia mei tuʻa mei hala fononga, ʻa ia ʻoku tau ui ko e kapekape. Ko e pē, ʻauē, ʻe tutu ko ē Sīsū ʻi heli. Fanongo ko e ngaahi ako eni ia, tau ʻosi akoʻi ia kiate kitautolu ʻetau fānau, ʻi he faʻahinga moʻoni, kuo ne ʻosi hanga ia ʻo tofa e hala, ke tui e tamasiʻi mo e taʻahine, ko heli, ko e fakahoʻata ia e houhau ʻo e ʻOtua, hangehangē ʻoku ʻikai ʻofa mai ia kia koe mo au. Ka u fakaʻamu au he pongipongi ni ke fakaava muʻa e folofola, ke tau mahinoʻi lelei ʻa heli, ko hai ʻoku teu ki ai ʻa heli, pea ko e taumuʻa ʻa heli ki he hā. Pea lolotonga ʻetau fakakaukau ki ai, fakaafeʻi koe ke kuikui. ʻE fakaafeʻi e Laumālie ʻo e ʻEiki ke folofola kiate kitautolu. Laumālie Māʻoniʻoni, ngāueʻaki hoʻo tamaioʻeiki, he ko e taʻefeʻunga, ʻikai ke maaʻusia he fakakaukau. Ka ke folofola mai, ke mau tali e fakakaukau ʻo e pongipongi ni, ʻia Sīsū ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taha e kau teolosia ʻiloa ʻi māmani, tautefito ki ʻAmelika, naʻa ne faʻu ʻa e tohi. Pea ne hanga fakakaveinga ʻene tohi, Angahala he nima ʻo ha ʻOtua ʻoku ʻita. Teolosia ʻiloa. Angahala he nima ʻo ha ʻOtua ʻoku ʻita. Pea ko e taha ʻene kupuʻi lea ʻi heʻene tohi. Ka ko e kau angahala ʻe toki puke kinautolu ʻe he nima ʻo Sihova, ʻo hangē ko ha ngaahi fanga kiʻi ʻinisēkite, ko e kuo efu he takele ʻo heli. Pea ka nau ka tangi, te ne kata mo siokehe meiate kinautolu. Teolosia eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. ʻE hoko atu ʻene konga tohi. Toki pehē ʻe Edward, ʻe ʻikai ha ongo ʻo e fakaʻofaʻia ʻi he ʻOtua, te ne kata mo toki pehē, kuo nau toki maʻu ʻenau hā, ʻenau totongi. ʻA kinautolu kuo ʻikai ke nau tali ʻene ʻaloʻofa, kuo nau toki utu honau totongi. ʻA ia kapau te u hanga ʻo fakalea eni he fakakaukau ko ē ʻaʻaku ke toe mahino ange, te u pehē ni. Ka ʻikai ke ke tali e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻe tutu koe ʻi heli, hangē ha kiʻi ʻinisēkite. Pea ko e pōpoaki eni naʻe akoʻi kia tautolu talu ʻetau tupu hake he fononga ko eni. And in fact, this is how we passed on the message to our children. Mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata kotoa pē. Toe pehē he tokotaha ʻiloa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fanga kiʻi pēpē ʻi heli ʻoku tutu ai ke vela taʻengata. Mamahi e mamahi ʻa heli ia. ʻOku tutu ai ke vela taʻengata. Kapau te tau fakakaukauʻi e ongo fakamatala ʻe ua ko eni, pea fokotuʻu pē mo e fakakaukau ko eni ki hotau ʻatamai, ʻoku moʻoni koā ʻa heli? Pea kapau ko heli ē, houʻeiki fanongo, fēfē natula ʻo e ʻOtua ʻoku tala mai ko e ʻOtua ʻofa? ʻOku ʻi ai nai ha kakai ʻoku nau lolotonga faingataʻaʻia ʻi heli he ʻaho ni? Ko e ngaahi fehuʻi eni ʻoku nofo ʻi heʻetau fakakaukau. ʻOku kamata ʻa heli ʻafē? Kuo ʻosi ʻi ai nai ha kakai kuo ʻi heli? Fēfē kaveinga ʻanepō, ʻa ia naʻa ku lave ki he mate. Mate tangata, pea ʻalu e tangata ki faʻitoka. Pehē he tokolahi e kau Kalisitiane, ʻoku ʻalu e tangata ki he feituʻu ʻe ua. Kapau ko e tangata lelei koe, mate koe, ʻalu koe ki fē? Hēvani. Mate koe ko e tangata kovi, ʻalu koe ki fē? Heli. Ka naʻe akoʻi tautolu he folofola ʻanepō, ko e feituʻu pē taha ʻoku ʻalu ki ai e tangata heʻene mate, ko fē? ʻOku ʻikai ko hēvani. ʻOku ʻikai ko fē? ʻOku ʻikai ko heli, ka ko fē? Faʻitoka. Pea ongo mai e leʻo ʻo e pēteliake ko Siope. ʻOku ou nofo au ʻo tatali ʻi hoku nofoʻanga, ko e hā? Faʻitoka. Pea ko hoku mohenga he fakalongo pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae huluʻi mai e moʻoni ʻo heli ʻi he pongipongi ni. Ngaahi tuʻunga kehekehe ʻe tolu ʻe fakafelaveʻi ia mo heli ʻi he pongipongi ni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku talanoa ai e Tohi Tapu ki heli? Lolotonga ko hoʻo fuʻu sio pehē mai, ke ʻi ueʻi atu pē ko e taha tafaʻaki ke ʻā pea ke talaange ki Tonga heli. Loma vahe 6, veesi 23, fanongo ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku tau talanoa ai ki heli. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻOtua. ʻOku ke hanga ʻo fakatokangaʻi e konga kehekehe ʻe ua ʻoku tala mai. Pea ko e ʻuhinga eni ʻoku tau talanoa ai ki heli. Tala mai, ko e totongi ʻo e angahala ko e hā? Mate. Ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku fehangahangai heni. Angahala, ko e hā ia? Mate. Moʻui taʻengata, ko e hā ia? Foaki ʻofa. Pea ʻoku hū mai leva heni e fakakaukau ko ē ki heli. He kuo ʻosi mahino mai ko e moʻui taʻengata ia. Naʻa ku lave ʻanepō ʻo fekauʻaki mo e mate, mate taʻengata. Tala mai foki he pā fakamui ʻo e meʻalea, ʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻi hono nāunau, ako eni ʻanepō. Hiki nima heni ʻanepō, ʻoua, sai pē ia. ʻOua te ke hiki koe. Tau ako ʻanepō, naʻe ʻosi fakamahino mai kiate kitautolu ʻanepō. ʻI he foki mai ko ē ʻa e ʻOtua, te ne fokotuʻu hake e kau pekia ʻia Kalaisi ʻo fēfē? Moʻui fēfē nautolu? Moʻui taʻengata. Pea ʻe toe fokotuʻu hake mo e niʻihi ia hili e hāʻeleʻanga ua, fokotuʻu hake mo e niʻihi ia ki he hā? Ki he fakamalaʻia pe ko e mate taʻengata. ʻA ia ko e mate heni ko e mate tuʻo ua. ʻE houʻeiki fanongo, tautolu ko eni heni, ʻoku ou kole atu. Feinga ʻetau moʻui ke tau mate tuʻo taha pē. Tau mate tuʻo taha pē. He kapau ke ke lava ke ke hanga fakapapauʻi ko hoʻo mate ʻe tuʻo taha pē, ʻoku ou mate he ʻofa atu, he ko hoʻo mate fika ua, ko selō ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau talanoa ai ki heli, ʻOku felāveʻi ʻa heli mo e mate tuʻo ua, pe ko e mate ʻanga ua. Ko nautolu ko ē heʻikai ke fokotuʻu kinautolu he ʻuluaki toetuʻu, ʻe fokotuʻu nautolu he toetuʻu hono ua, pea ʻe toe tāmateʻi kinautolu, ko heli leva e taimi ko ia. Kae fakaikiiki ʻa ʻetau ako ko ē ʻi he pongipongi ni. Fakahā vahe 2, veesi 11. Ko ia ia ʻo Longoaʻa lahi, pea ʻe vela ʻo ʻauha ʻa e ngaahi tefitoʻi meʻa, pea ko e fonua foki mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai, ʻe vela ʻo fēfē? ʻE vela ʻo ʻosi ia. Vela ʻo ʻosi ia. ʻE toki hoko ia hili ʻa e taʻu ʻe 1000. ʻE vela ai pē ʻa heli ʻo taʻengata, meʻa ni ʻe vela pē ʻa heli ʻo ʻikai toe ʻosi. Fakahā vahe 20, veesi 9. Mou ʻā pē ʻoku tau mei ʻosi. Tau lau fakataha, ua lau. Pea ko e tēvolo naʻa ne kākaaʻi ʻa kinautolu, naʻe lī ia ki he ano ʻo e afi mo e sulifa, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e manu fekai mo e palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi ia ʻi he ʻaho mo e pō ʻo taʻengata, pea taʻengata. Sio ko e meʻa eni ʻoku tau kiʻi confuse ai. He ko eni ʻoku tala mai, ʻE vela ʻo ʻosi. ʻOku fepaki e Tohi Tapu? ʻIkai, ʻoku ʻikai ke fepaki ia. Talamai pē ʻetau veesi ko ē ʻanenai ange, ʻe vela ia ʻo ʻosi. Ko eni ʻoku talamai, ko e tēvolo, palōfita loi, ʻe vela ʻo fēfē? ʻE vela ia ʻo taʻengata. Ko ʻetau fakakaukau ko ē ki he taʻengata ko e meʻa ʻe hā? Heʻikai toe mate ia. Ko ʻene velevela pē ʻana ke aʻu ki he sai ʻaupito. ʻA ia kapau ʻe velevela pehē pē ia, ʻoku fēfē nai e natula ʻofa ʻo e ʻOtua? Veesi 10. Veesi 11, tau lau fakataha, ua, lau. Pea ne u mamata ki he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻoku lahi pea hinehina, mo ia naʻe nofo ai. ʻA ia naʻe puna mei hono ʻao ʻa e fonua mo e langi, pea naʻe ʻikai ʻilo ha potu ki ai. Talamai, sai. Mamata ai ki he kolo fakaʻeiʻeiki. Mahino ko ʻetau mahino ko ē ʻatautolu, ʻe hoko ʻa heli hili e taʻu ʻe 1000. Pea ʻe vela, ʻe vela hotau māmani, vela ai mo e fuʻu ngata, palōfita loi, te nau vela ʻo taʻengata. Ka ko eni, talamai, ʻoku puna, pea ʻoku sio ʻa Sione ia, ʻoku ʻalu hifo e kolo māʻoniʻoni he taʻu ʻe 1000. Kapau ʻe vela ʻa māmani ʻo taʻengata, taʻevela e kolo māʻoniʻoni ia he ʻoku ʻalu hifo ia ki fē? ʻAlu hifo ia ki māmani. Mou sio heʻikai ke fehangahangai, heʻikai ke fepaki e folofola ia. Ka ʻoku ʻuhinga taʻengata ia ko eni, ʻe vela pē ke ʻosi. Vela pē ke ʻauha. ʻOku ʻikai ko e vela pē ʻo vela pē ʻo vela pē ʻo kohukohu ai pē. ʻIkai. Fanongo pē, ko Sētane pea mo e kakai ʻoku pipiki kiate ia ʻe fakaʻauha ʻi heli. Malakai vahe 4, veesi 1 ki he 3. Ko e vela eni ʻoku ou talanoa ki ai. Tau lau fakataha, ua, lau. He vakai, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho ʻe vela ʻo hangē ko e ngotoʻumu, pea ʻe tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi. ʻIo, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala. Pea ʻe vela ʻo ʻosi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho ko ia ʻoku haʻu. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha aka, pea ha vaʻa. Ko e vela ia ʻo hā, taʻengata? Vela pē ke hā? Vela ke ʻosi. Pea ko ʻene ʻosi pē pea hā? Pea ko ʻene mate ia e vela. Hoko atu. Veesi 3. Pea te mou molomoloki ʻa e kau angahala, he te nau hangē ko e efuefu ʻo honau lalo ʻaofivaʻe. ʻI he ʻaho ko ia te u fai ai eni. ʻOku pehē ʻe hai? ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku talamai, ko e vela ko ē ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻo heli, ko e vela pē ke efuefu. Kapau te ke tutu ha fotunga veve hē, ko ʻene vela pē ko ē kātoa e veve, ko ʻene ʻosi pē ko e hā e meʻa ʻoku hoko he afi? Mate. Ko e hā e meʻa ʻoku toe he tuʻunga veve he taimi ko ia? Efu. Pea ka haʻu ha havili, ʻe fēfē efu? Ko ʻene puli ia ʻo ʻosi. Talamai, ko e kau angahala, ko moutolu ko ē ʻoku ʻikai ke mou fie fili ki he ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻe hoko ko ē. Sai pē tautolu ʻe tau fili tautolu ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Sai pē tautolu ʻe ʻikai ke tau vela tautolu ia. ʻE vela ia ʻo efuefu. ʻE efu ai ʻa Sētane, ʻe efu ai mo kinautolu ʻe pipiki ko ē kia Sētane. ʻIsikeli 28, veesi 18 mo e veesi 19. Ko ia te u ʻomi ʻa e afi mei loto ʻiate koe, pea te ne fakaʻauha koe, te u liliu koe ko e efuefu ʻi he funga ʻo māmani, ʻi he ʻao ʻo nautolu kotoa pē ʻoku siofia koe. Te ke hoko ko e meʻa fakalielia, pea ʻe ʻikai te ke kei ʻi ai ʻo veve ʻo taʻengata. Ko ʻene puli ʻaupito, ʻaupito eni ʻa Sētane mei he māmani foʻou. Ko heli ko e nunuʻa ʻa ia ʻo e fili ke ke mamaʻo meia Kalaisi ko ho tokoni ofi. Ko e fanongo ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou fokotuʻu atu, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ke ke hao koe mei heli. ʻOku faingofua pē ʻa heli ia. He ʻoku ʻi ai hotau tokoni ʻo tautolu ke fakahaofi kitautolu mei heli. Ka ko e hā naʻe fokotuʻu ai ʻe he ʻOtua ʻa heli? ʻE ngāue fakakū ʻa e afi ʻo heli, pea ʻe mate fakakū ia. Pea ʻe toki hoko leva ʻa māmani ko e tuʻunga ʻo Selusalema foʻou. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e hili ko ē e taʻu ʻe 1000, ʻe ʻalu hifo e afi ʻo fakaʻauha māmani, ʻo vela e tuʻunga ʻo māmani ʻo efuefu. Pea ʻe hoko mai e Selusalema foʻou ke fokotuʻu ia ʻa māmani. Fakahā 21, ko e veesi ʻuluaki, tau lau fakataha, ua, lau. Pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, he kuo mole atu e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea naʻe ʻikai ke hā? ʻIkai toe ʻi ai ha tahi. Ko e Selusalema foʻou, ʻikai toe ʻi ai ha vai ia ke ne vahevaheʻi e māmani foʻou ko ia. He kuo mole atu e māmani motuʻa. Mole atu ʻa heli. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku piki kia Sētane ʻo ʻauha ia. Ko koe, koe mo au ʻoku fili ki he ʻEiki. Te tau ʻalu hifo fakataha pea mo e Selusalema foʻou, ʻo fokotuʻu ʻa e māmani foʻou ʻi māmani. ʻIsikeli 33 mo e veesi 11. Pea kiate kinautolu ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua, hangē ʻoku ou moʻui, ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he mate ʻa e angahala, ka ʻi he tafoki ʻa e angahala mei hono hala ke ne moʻui. Tafoki mai, tafoki mai mei homou hala kovi. He ko e hā te mou fie mate ai, ʻe fale ʻo ʻIsileli? Ko e fakaʻosinga ia e pōpoaki ko ē ʻo e pongipongi ni. Naʻa ku ako he Sāpate ua ko eni he tohi ʻa Sute. Tohi mālie moʻoni moʻoni ʻa Sute. Pea ko e fakamāʻopoʻopo ia e pōpoaki he pongipongi ni. ʻUluaki eni e fakamāʻopoʻopo. Ko eni kuo ke mahinoʻi ʻa heli. Ko eni kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e tokoni ke tau hao ai mei heli. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke ke tali ʻa Sīsū, ke ne fakamoʻui koe mei heli. Ko ʻetau kau ko ē ki he lotu fakakalisitiane he sio ʻa Sute, ko Sute ko e tokoua ʻo Kalaisi. Ko e tokoua ʻo Sēmisi. Ka ko e talanoa mālie ʻoku fai ʻe Sute he ʻuluaki veesi, pehē ʻe Sute, ko au Sute, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tohi eni ki he kau māʻoniʻoni. ʻOsi talamai pē ʻe Sute ia, ko e tohi ko ē ʻoku ou fai, kiate kinautolu ko ē te nau hao mei heli. Pea tuʻunga ʻe tolu ʻe talamai ʻe Sute, houʻeiki fanongo ʻi he pongipongi ni. Ko eni e māʻoniʻoni he sio ʻa e tokoua ʻo Sīsū Kalaisi. ʻUluaki, ke mou tupulekina ʻi heʻene ʻofa, ke mou tupulekina ʻi he melino, pea tupulekina hono siasi ʻi he ʻaloʻofa. Faingofua pē. Te ke maʻu kotoa ia, te ke maʻu kotoa ia ʻia Sīsū Kalaisi. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani ʻo ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻa ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ne aʻusia heli, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou tui pē he pongipongi ni kapau te u poleʻi koe ke ke fili he moʻui taʻengata mo heli, ʻoku ʻikai ke u toe veiveiua. Te ke fili koe ʻa Sīsū pea mo e moʻui. Ko e tonga haʻa ʻetau kau hiva ke mai ʻetau hiva fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke u loto ke u tukuange e faingamālie. He talanoa ki ai e ʻaposetolo ʻia 2 Pita vahe 2 veesi 6. ʻO ne tuku ʻa e ongo kolo ko Sōtoma mo Komola ki he fakaʻauha, ʻo ne liliu ia ko e efuefu. Ko e fanongo. Ko eni kuo ke fanongo ki he meʻa ʻe hoko kiate kinautolu te nau aʻusia heli. ʻE tutu, liliu ʻo hoko ko e efuefu. Pea ko hono tuʻunga ʻo ia ʻe ʻauha. Ka ko e pole ko ē ʻa e ʻEiki maʻau ʻi he houa ni. Kapau ko hoʻo loto ia ke ke tali koe ʻa Sīsū, he ko hoʻo maʻu ʻa Sīsū, te ke maʻu ʻa e moʻui heʻikai toe ʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa e Selusalema foʻou ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻEiki maʻa e kakai te nau tali ia ʻi he pongipongi ni. Fakatauange ke fai tāpuekina koe, pea mo e pole ʻoku poleʻi ʻaki ʻetau moʻui. ʻĒmeni. Pole kau hiva, ma tau fakaʻosi. He knows the way, and so I go. pē ʻoku ʻi ai mo ha taha ʻi fale ni ʻoku ongoʻi tatau pea mo e tuofefine ko ē. ʻOku ʻikai mā ke ne talaange kia Sīsū, ʻoku ou fakaʻamu au ke ke tokoniʻi au. He naʻe ʻikai ke ke taumuʻa koe maʻa heli kiate au. Kapau ʻoku ke ongoʻi pehē mo koe he pongipongi ni, ʻoku ou fie fai e lotu mavahe maʻau fakataha mo e tuofefine ko ē. Kapau ko hoʻo fakaʻamu vivili ia ke hoko ʻa Sīsū ko e tokoni ofi hoʻo fononga, ke fakahaofi koe pea mei heli. Heʻikai lava ia ʻe hoʻo ngāue, heʻikai ke lava ia ʻi heʻeku tui, ʻe lava ʻataʻatā pē ia he tokoni mai ʻa e ʻEiki. Mei he feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai, ka ʻoku ke fie kau fakataha mo e tuofefine ko ē, ʻoku ou fakaafeʻi koe ke meʻa ki ʻolunga. He ʻoku ou fie fai ʻa e lotu fakaʻosi ke fakakau ai mo koe. He ʻoku ʻikai taumuʻa e ʻEiki kia koe hono teuteu ia heli. Naʻe taumuʻa ia maʻa e tēvolo tokotaha pē. Lolotonga ʻoku ke maʻu e faingamālie ko ē, ka ʻoku ke fie fili koe ke kaungā loto lahi fakataha mo e tuofefine ko eni, meʻa ki ʻolunga mei he feituʻu ʻoku ʻi ai, ke kau mo koe he lotu te u fai he pongipongi ni. Ke ana. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he tokoniʻi kitautolu. He ko heli naʻe ʻikai teu ia maʻatautolu. Kuo ne fai hotau tokoni. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakakoloa moʻoni ʻo ʻemau moʻui, ʻa ʻemau ʻilo kuo ke akoʻi kimautolu, neongo e faingataʻa ʻo e pilikimi ʻo homau māmani, kuo ke ʻomi ʻa Sīsū ke ne hapai kimautolu, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo motuhi ʻetau feohi he moʻui ko eni. ʻOku ʻi muʻa ni ʻa e tuofefine ko eni, mo kinautolu kuo nau fili ke nau tuʻu. Ko e fiemaʻu ʻo koe Kalaisi. ʻOku mau lotu atu ho Laumālie ke fakateunga ia, fakateunga kinautolu ʻaki ʻa e ivi, ʻaki ʻa e mālohi, ʻaki ʻa e malava, ʻaki ʻa e mafai, ke tekeʻi e tēvolo mo ʻene tauhele ki heli, kae fakamoʻui ʻa Sīsū he moʻui, koeʻuhi ko e moʻui taʻengata. Tāpuekina mai ʻa e siasi, tāpuekina mai ʻemau feohi, toenga e ʻaho māʻoniʻoni. Kūmuni ʻa e ʻAfiona ko ʻemau mataʻikoloa. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tuku pē ke u puke faingamālie ko eni, ke u toe ʻoatu ʻa e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Moutolu ʻoku meʻa mai pea mei he ope, ʻi he polokalama hala fononga hotau māmani. Toe pē ʻetau polokalama ʻe fā. Uike kahaʻu, ko e ua ia. Uike hoko mai, ko e ua ia. Pea ko e kakato ia ʻetau polokalama hala fononga hotau māmani. ʻOku ʻoatu e fakaafe mavahe ko eni, tautefito kiate kitautolu ko eni he siasi. Kapau kuo fuoloa hoʻo maʻu lotu, ʻoku teʻeki ai ke ke fakakaukauʻi koe foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki, ʻoku ou teuteu ʻa e papitaiso he Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko eni, ke fakaʻilongaʻi ʻaki e foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki. Ka kapau ʻoku ke meʻa mai mei he ope, ʻoku ke ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ke fiemaʻu ha ako mavahe koeʻuhi ko e ngaahi moʻoni ʻo e folofola, fetuʻutaki mai kiate au, ʻoku ʻi ai ʻeku sekelitali ko Kulistina Hale hono hingoa, te ne ʻomai hoʻo fetuʻutaki ke fakafetaulaki pea mo au, ke ke ako, ke ke ʻilo, fekauʻaki pea mo Sīsū. Ko hono fakakātoa, fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, pea mo ʻetau ngaahi polokalama ʻoku hokohoko.